Yo grabé un video, pero lo boté porque me salió mal. Y bueno, ustedes siempre miran mis videos y sí, se nota que estoy sucia porque no me baño. Ah, broma. Sí me baño, pero me fui las piletas y todo eso. Entonces me quemé todo y quedé así. Bueno, ustedes miran la cosa, pero no nada. Bueno, encima que este flash me deja todos los ojos, ya saben. Bueno, voy a grabar un video yo en la lluvia descalza. Miren mis pies descalzos. Ok, nos vamos a la lluvia despaciamente. Despaciamente me saco con todo. Salimos afuera ya. Ya salimos afuera y para mostrarle que salimos afuera que no se moja el celular. Ay, casi se moja el celular. Bueno, ahí lo... Me estoy mojando en el agua. Me estoy mojando en el agua. ¿Listo? Mientras termino y miren mis pies. Descalzos en el agua. Descalzos en el agua. Yo cumplí mi tarea. Y seguro que ahora me voy a... voy a ir a correr la ladera. Y seguro que ahora me voy a desfilar por su culpa. Y no quiero que me digan, no es mi culpa. Porque ustedes no me dan ningún pulgarcito, digo, que no cuesta ni siquiera 10 pesos. Eso no 10 pesos nada.